ROP ta trata tambe un parti di laman ku ta parti di gobièrnu. E biaha aki nos a traha diferente zonanan na unda ku nos ta yama e Marine Park, ku eigenlijk e idea ta na final ta pasa nan pa Parke Arikok, ku tambe ta protekshon pa eigenlijk loke ta nos bida marino ku ta bibando na Aruba. Pa nos, nos a pasa e aspekto di beleid, dus e ruimtelijke ontwikkelingsplan, e ROP ku ta bin, ku nos ta biniendo spera pa djoeps. Despues di esei nos ta bin ku e ROPV, anto e nan ta eigenlijk na Hulanda e bestemmingsplannen. Den e kuadro ei e nan nos ta bin ku voorschrift, nos ta bin ku ruimtelijke voorschriftennan pa bijvoorbeeld trahamento di kas, na unda bijvoorbeeld den Oranjestad nos ta por bai mas halto ku bijvoorbeeld den un woongebied. Nos ta pone énfasis unu ariba disponibilidat di kuantu tereno nos tin. Laga nos no lubidá, no, awor aki ku e ROP ta vastgesteld, e siguiente fase ta ku nos ta bin ku un Nationale Volkshuisvestingsplan, ku ta tambe pa e próksimo 10 añanan unda nos ta bai. Pasobra no lubidá, un di e claims mas grandi, si bo ripará riba e ROP nobo, ta konstrukshon di kas, ok. Pero pa esei tambe awor aki nan nos ta bai plania kuantu vierkante meter tin pa futuro i djeinan nos por bai wak teniendo kuenta ku berde kon e vierkante metersnan lo ta. Un kos ta sigur, Aruba no ta bira mas grandi den teritorio. Dus esei nos tin ku zòrg otro tipo di manera kon tòg hende ta bira nan kas. Nos a pronostiká kaba ku e kavelnan lo bira mas chikitu, pasobra mas chikitu e kavelnan bira ta mas mihó pa Aruba, pa futuro ku tin posibilidat mas. Ok, un di e puntonan importante ta ku nos ta bai build with nature, ke men outomátikamente nos no ta bai nos no ta bai stimulá ghetto, pero nos ta stimulá juist si ku verkavelingsplannan, ku tin groen meimei, ku por bai na halto, ke men hendenan por biba tambe abou, biba abou, drumi ariba, den diferente manera ku ainda nos a spar e kantidat di ruimte nos tin pa nos futuro generashonnan. Pero esei nos ta biniendo kuné kaba, nos sa kaba di antemano mirando e kantidat di hende ku ta pidiendo, nos sa kaba ku hopi di nan ta pidiendo un kavel kaba 250, 300 vierkante meter, algun bo ta haya ta bai 400, pero anan tambe ta pensa den e sistema nobo. No lubidá, hopi biaha onderzoeknan riba millennialsnan ku nan a hasi ta ku anan no ta bai pidi un kas grandi. Nan tambe ta pensa, bo sa, si mi tin un kas, mi por drumi biba, mi tin mi lugar di para mi outo, pero hopi biaha mi ke biaha tambe, ke men tur esei ta parti di nan bida, ke men nos sistema ta kambiando, e mind shift ei nos ta purba tambe di hinke den ful e aspekto di kas. Pero un kos ta definitivamente, hopi kavel lo ta bira mas chikitu ku loke ta kustumber di duna aki na Aruba.